Talía, tu amor platónico. ¿Que Talía volvió? ¿Y para dónde se fue? Ella cogió por ahí. Mira, mamá gallina, papelera, trapa regalito. Talía. Muy linda la reunión familiar. ¿Y esta pata rajada de dónde salió? Que esa niña es muy educada, ¿oíste? Y viene de familia muy responsable y también de familia empresaria. Yo estudié en Harvard un magíster de lenguas españolas. Mamá gallina, ¿cuánto tiempo sin verla? Pero Talía, tú sí estás hermosa. Deja que Dewar te vea. Ay, gracias, mamá gallina. Pasé por aquí a traerle este regalo. Ay, muchas gracias. Pero deja que Dewar te vea. ¡Dewar! No, ya yo me voy. Gracias, mamá gallina. Mami, ¿qué pasó? Ay, adivina quién estaba aquí. ¿La rubia de América estaba aquí? No, ¿Quién será? ¿La princesa? no, Ah, ya sé. Rosalinda. no, Tú tienes que ser cuarto bate. no. No me digas. Ja, la rusa. No. ¿Y quién? Talía, tu amor platónico. ¿Qué? ¿Que Talía volvió? ¿Y para dónde se fue? Ella cogió por ahí. ¡Dewar! ¡Dewar, pero ven! ¡Dewar! Mira, mamá gallina, papelera, trapa regalito. ¿Qué te pasa a ti, chicha? ¿Tú te crees que yo no te vi? Yo te vi recibiendo el regalo de otra pirufa. Ay, ay, chicha, pero si tú supieras quién es esa. Pero escupe de una vez y no te quedes con eso atrabancado ahí. Ah, ¿sabe quién es esa? El amor de toda la vida de Dewar, desde que estaba en el colegio. ¿Qué? ¿Y a qué volvió ese atrabanco entonces? A conquistarlo, cariño. Papelera. Talía. Wow, pero ni cuánto tiempo. Yo sí tenía deseo de verte. ¿Por qué te fuiste? Es que simplemente pasé a saludar a tu madre y a darle un regalo. ¿Y yo dónde quedo? ¿Te olvidaste tan rápido de mí? Créeme que no me he olvidado, por eso salí corriendo. El amor de su vida. Ahora sí me la pusieron difícil. ¿Y qué yo voy a hacer para paliar esta situación tan difícil? Wow, pero qué noticia me has dado. Pero vamos para mi casa a compartir con mi mamá. Wow. Tenía a Dewar en mis manos y se me está escapando. Mami, estoy muy contento porque Talía volvió. Ay, yo también estoy feliz por verla y estar aquí con nosotros. ¿Y tus padres? Cuéntame cómo están. Ellos están bien. Ahora mismo nosotros retornamos aquí a República Dominicana porque estábamos en Estados Unidos viviendo y era por cuestiones de negocios y eso. Ay, pero yo me alegro que esté aquí. Ay, gracias. Talía, ¿y qué tú estás haciendo? Yo estoy estudiando medicina ahora. Muy linda la reunión familiar. ¿Y esta pata rajada de dónde salió? Mira, chicha, mídete tu boca, que esa niña es muy educada, ¿oíste? Y viene de familia muy responsable y también de familia empresaria. Ah, con qué muy físina y educada la muchachita. Papelera, pero tú verás lo que yo voy a hacer.
pasa a esa señora que vino de esa manera? Ay, yo te quiero pedir disculpas en nombre mío y de Dewar. Lo que pasa es que esa señora todo el tiempo está pretendiendo a Dewar. Tengo que decírselo porque ella me está preguntando. Pero mami, Claro. ¿Cómo así pretenderlo? Sí, porque ella tiene problemas, Tú Ay, sabes. Dios mío. Física y educada y con mucho estudio en la cabeza, pero la pobreza no me va a tullir a mí, ¿no? Mamás gallinas, te trajes un regalitos. ¿Y eso por qué? Cógelos. ¿Y por qué estás hablando así, chicha? Has. Es que vines a enseñarte un certificados. ¿Y cuándo fue que tú estudiaste? Yo pensé que tú eras analfabeta. Yo estudié en Harvard un magíster de lenguas españolas. Se nota que pasaste con 100. Ya tú sabes. Dime, mamá gallina, ¿qué hay de nuevo? ¿Qué va a haber de nuevo? ¿Y la chamaquita chicha? Chicha, que quiere gente que estudien ahora y hombres profesionales. Así que yo no sé qué tú vas a hacer tu talento. Eso no hay problema. Déjame eso a mí. Chichas, mi amor, ¿por qué tú me rechazas? Si yo estudié en Cambridge University. Mira, viejo de continuado, tú ni siquiera te has graduado. Sigue rodando. Dime, mamá gallina. Mami, ay, di que... ¿cuál era ese? Mami, mami. Es que simplemente pasé a saludar a tu madre. Ay, Gagué. Wow, pero que. Ay. Es que Mami, hoy sí te. ¿Pero y qué tú estás haciendo? yo estoy estudiando medicina. Muy linda la reunión familiar. ¿Y esta pata rajada de dónde salió? Ah, ¿con qué Mamás gallinas, te traje un regalitos. No te trajes. Te trajes. ¡No! Ah, di que no. Me dio risa de nuevo. Ya.